guys. Guys, ini lumayan nih guys. Pulau apa dah pakai? Mau nyari kijing guys. Ini kan gua pagi. Tahu apa dah guys? Wow. Guys, banyak guys kijing guys. Mana guys? Nah, lagi nyalar guys. Dapat guys. Gede guys. Jok ponjok ini. Tuh guys. Sipakkan dulu ini. Gede-gede banget loh ini. Pasti ini udah rasa karet ini. Jamin ini. Dingin banget guys. Sudah dingin ini ternyata guys. Ah, dapat. Kalah hati nih. Sudah dapat guys satu guys. Ini satu lagi guys. Batong. Nah, ini yang sedang tuh nih ini no. Oh, inilah yang pas tuh. Yang kayak gini guys yang pas tuh. Iya kan guys. Jadi dia itu kita gabal-gabal pakai kaki ya. Bro, ini besar lagi. Tahu guys, ini nggak bisa. Oh, gede. Tuh udah penuh guys. Baru beberapa menit ya penuh lagi. Penuh guys, penuh guys. Dapat ke kudanya nih. Ada men. Hari ini jadwalnya nyari kijing. Terus didiamin dulu sampai besok. Besok kita menyate. Tuh, itu. Dan jauhnya guys. Masa guys? Oke. Hah. Gede banget ini. Gede. Di pinggir bawah. Oh. Nih guys, anak kijing semua ini guys. Noh. Banyak banget loh ini. Anakan kijing.
Nah guys, ini guys, masih nyembil dia guys. Kursi dikit. Lagi. Ini asli kijing. Kijing guys. Hati-hati, salah tajam-tajam sini. Oh. Rumahnya nih sebenarnya guys. Rumahnya itu. Jangan-jangan ada yang di atasnya nih. Kasurnya itu guys. Kebunnya nih kan. Kena ya kemari. Kasurnya. Lah teman-teman jangan jangan enak kijing. Lah. Banyak ini guys kijing guys. Kayak ada habis. Habis. Baru kali ini guys pasang jaring berenang. Wah besar kijing ini. Anak luput loh. Ini agak dalam ini guys. Dia tinggi batu kayu. Tuh. Kameramen selalu sama. Wah, lah keruginya tuh. Besar nanti kijang bener. Udah nyampe ke rumah ini kan. YouTuber. Udah sampai ke rumah pohon yang pertama ya sini guys. Iya, kalau bese. Orang tarik, yang tadi kayu ini gitu lingkup aja. Selesai guys. Orang buat ini men. Kayu ini naman, kayu naman. Ini. Jadi kendor. Mantap guys. Selesai guys, tinggal kita perbaiki lagi ini dikit-dikit. Anjay, mamang kuningan ini. Iya. Kata-kata hari ini kak. Jangan kan bersamaku. Kurang kami yang sini pak. Lumayan. Bener ya kita. Beresin dulu ini guys. Ada kijing. Keren nih. Nah. Aman ini guys. Selesai. Semoga beruntung. Nih, dapat guys. Good eh? Sini di ila kau luri. Aku nengakannya. Pakai botol aku aja di botol aja. Tali yo tapi. Tali ini? Langgu tali ini. No. Udah pakai tuh. Hasilnya. Ini besok mau kita bikin sate loh ini. Ini kita rendam dulu semalam. Terus besok direbus langsung dimasak. Lumayan ini. Ini guys, mau kita rendam dulu guys.
kita rendam dulu guys, biar kotorannya keluar dulu. Kita rendam di sini lokannya guys. Didihkan dulu ini guys. Lagi nunggu airnya mendidih, kita mau memompa perahu karet dulu guys. Perahu karet baru dibeli kemarin. Ada dayungnya juga nih guys. Yang ribet ini guys, pompanya manual. Semoga aja aman. Masih agak makan waktu lama ini. Oh, di sini guys.
coba guys. Ini pentilnya tuh ada 3 guys. Ini yang bagian luar, ini yang tengah, dan ini bagian lantai dalamnya. Ini bagian lantai dalamnya baru keisi dikit. Oh, ini cepet banget orang ini. Aman ini guys. Ini ada dayungnya juga loh. Mau kita coba sekalian angkat jaring nanti guys. Ini perahunya aman apa enggak? Ini kita punya 2 loh, tapi baru di bawah 1. Mau dites dulu 1. Kayaknya 1 orang aman lah ini. Melokannya nggak kita bersih-bersihin banget loh ini. Nah, nanti kan mau dicuci lagi selesai direbus. Kasih serai guys, sama lemon. Kayaknya nggak muat loh. Aman ini guys. Semoga aman guys. Kita coba bentar lagi. Amankah ini?
ikannya guys. Udah mulai kebuka ini guys, sebagian sudah mulai terbuka, isinya udah kelihatan itu. Angkat dulu guys. Basah semua lo celananya nyobain perahu. Banyak keluar kayaknya guys. Benar-benar harus dibersihin banget ini. Bersihkan dulu nih guys. Nyate guys. Nah, kita bumbuin lagi guys. Matang ini guys, kita garingin dulu. Mau angkat jaring dulu. Sama di ikan bos. Mana yang double tadi? Nah, kita ngangkat jadi hulu, Pak. Nah, ini namun. Besok ya? Besok cau ni man. Kita ngangkat jadi hulu, Pak. Naiklah sini dikit. Aduh, naik. Ayo. Tuang kan? Ah. Udah nyala ketajam. Ini kan guys, kayaknya gede guys. Kemulon. Ya mati bukan itu berarti ini dalam ikan. Ini kita periksa dulu guys. Kayaknya sih ini ada ikannya. Terendam semua ini. Tapi nggak tahu ikannya di mana. Ini guys, bau guys. Dipanggang lagi. Ah, panggang ni. Noh, Sembulan lemak di sekolah. noh guys. Gede-gede lagi. Oh ini ada yang besar sekali. Kan dia dijejut. Itulah ikan itu. Bau guys. Wah, ini kan mas. Nah ini ikannya guys. Ini lumayan ini guys. Oh ini semua loh. Yuk kayaknya lega loh. No. Banyak sini. Banyak guys. Lemak ini guys. No. Ikan ini semua. Ikan ini cuma digoreng garing doang jalurnya. Telepon ke Ryan, Rajin belum lanjut. Buka lahnya di ujung, pacak kau kan?
Ini percobukan guys. Nah ini ada lagi guys yang ini. Mau kita masak-masak nanti. Kendok tuh best. Ini rumah pertama. Kapan-kapan kesini lagi kita guys. Besar di sini ya. Babon ini guys. Panggong ini lagi. Kan luput nih guys. Tidak keluar dah. Kenapa ke sini? Patah ke pisang. Siksa dulu guys. Masukku. Ini panggang kelebau ini. Bahu. Lumut ini lah mancing nila tu. Oh. Lumut arus. Tapi kan masih. Itu kan nak suka ikan makan tu. Lemah dia ngolau, perut tu tetap ini tu nak hancur. Ini lumut galau lah. Lumutnya kayu ini noh. Gosok guys. Masuk ujung. Selesai guys. Sampai ke ujung guys. Ayo. Oh. Kan ini semua banyak guys. Peganglah kamera. Predator itu guys. Guys, kita masak lagi. Bakar ikan, ngusuk ikan lagi. Jadi hari ini menu kita banyak guys. Pacu dulu ini loh, oke. Lumayan ini guys hasilnya loh. Ini mau kita bersihin dulu sebagian. Kan ini semua tadi. Banyak nih guys. Garing banget ini guys. Ditinggal angkat jaring tadi. Mantap nih guys. Bakar guys. Keluar. Keluar.
jadilah satu mata dia. Tungguan. Bes ni tu dapat. Dia pet nampak ni kan tuan dia dapat. Mak petis pun cik. Kembung belah dia ya. Belum besok. Aku umpan kau kau. Umpan dia nak berkata. Di atas kita tu banyak Cuma tu. Ya ada macam kemulan. Mungkin dapat. Nanti jangan bola tu nak berapa bulan main. Ya. Nak pancing. Apa dosa tu? Ya, itu usah. No. Abang batu tu ni guys. Keras kalau Bukan. bibir kijing. Tapi lu mak gue dah lo garing ni tu. Nungit anyi kau. Hai. Tunggu nanya tiring. Gigit tu dia. Sebenarnya tak keriak. Pati masuk daw. Aduh guys. Makanlah bau tu kan. Enggak. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Itu kan nyerap tu. Apa dia? Gila. Tunggu lah. Makan nasi banyak. Mana ada gua? Dah rezeki lagi ni. Bukan takut-takut ini dia. Piring. Selesai.